setta les principales éditions n Messenger i yellan. Ad kemmleɣ ɣef la dernière vidéo d-xedmeɣ f le Messenger. Yella le Messenger mobile, d win i tesɛam deg le portable-nwen, téléchargim-t-id ama deg l'App Store neɣ deg Play Store. Wis sin, le Messenger web, ad s-d-nekcem deg le navigateur anda ara nekcem s le site messenger.com neɣ facebook.com. Wis tlata, c'est le Messenger Lite pour Android, yettwaxdem i les connexions faibles, ḥebsent deg useggas 2023. Wis rebɛa, c'est le Messenger Kids, yettwaxdam i warrac, sécurisé avec le contrôle parental. Ça veut dire, les parents zemren ad ɛelmen d acu i ixeddem uqcic neɣ d menhu i d wi ihedder. Wis xemsa, c'est le Messenger intégré à Instagram. D win i tesɛam deg l'Instagram, theddrem s-yes avec les fonctionnalités n Messenger. Wis setta, d wagi i bɣan ad ḥebsen deg ccher-agi d-itteddun akka, c'est le Messenger desktop, application de bureau, yettwaxdam i les ordinateurs, ça veut dire i le Windows. Donc bɣan ad ḥebsen deg ccher-agi d-itteddun akka, à savoir ma la le 15 neɣ le 20, kul yiwen amek i yettɣenni. Tewweḍ-d ar taggara la vidéo, i kemmi, i kečči. Ma yella mazal ur tabuniḍ ara, abuni, i wakken ad ɣ-tefkeḍ afud ad nkemmel. Ma teǧǧiḍ-d un commentaire lɛali, positif, akken axir. Ma tpartajiḍ, c'est encore mieux, ad t-walin watmaten, u tanemmirt-nwen.